regard de toutes les performances de la décolonisation comme de la démocratie nouvelle, je peux dire et affirmer que l'Afrique ne cesse de succomber face au poids du néocolonialisme comme du mouton merdé et dévoué à l'Occident, tout comme du but que s'est fixé les chanteurs de la démocratie. Du but qui consiste à conserver les acquis de la colonisation française et européenne, pour ainsi finir par parrainer une race de moutons intellectuels et démocrates qui regardent avec un œil sournois les prix de la matière première grimper sur les marchés boursiers internationaux, pour ainsi finir par sponsoriser une race de moutons démocrates qui défend la veuve et l'orphelin sous les projecteurs de la télévision nationale, pour ainsi finir par se convertir en une espèce de moutons prostitués et dévoués pour l'Occident. À raison d'une espèce de mouton allergique au développement durable, allergique à la voix d'une Afrique fière et libre, à raison d'une espèce de mouton sponsorisé par l'Occident et qui constitue la preuve manifeste du mépris de l'Occident envers l'Afrique et ses enfants. À raison d'une espèce de mouton sponsorisé par l'Occident et qui ne cesse de perfectionner leur potentiel de servants du caprice européen. À raison d'une espèce de mouton qui prône une coopération d'égal à égal pour ainsi finir par se convertir en une espèce de mouton sponsorisé et prostitué dans les couloirs de l'Élysée, tout comme dans la grande salle de l'Union européenne. Quoi qu'au soleil des indépendants, les jeunes États africains étaient confrontés à la rébellion des moutons honnêtes et dévoués à la politique des esclavagistes de la veille. Même si, face à cette rébellion, un front commun a été mis en place, la Fédération du Mali, d'une part, et d'autre part, par le Front uni et populaire de l'ex-capitale des grands empires ouest-africains, qui n'a pas hésité à dire non au général de Gaulle, non à la théorie du complot de la décolonisation française, non à la certification des acquis de la colonisation.